Is mis Linda Bhreathnach bíam ag déanana páirt Róise De Búrca a Rusnarún. Bhí rudí sáchtana le Róise le gairid ach le cúna déanais feabhsa rudaí. Thosa me sa bhíon á bhíle, díreach na chríocht na men scoil, agus bhí mar bhíse ar mar chéad lás, bhí mar cinnaí nervhí seach, mar níormach bhín seach bliana déag díos na cinn mar sin. Ach bhí mar tharbh sásta mar bhí me gúnaí gur eisteacht, so mar sin ar mar chéad lá bhí mar chosásta gur sin sásta me ic aisteacht an rute dhéanana a bhí chum ionta chumsa. Tá sé bhhad níos cúna. Bhí neiad sprí am le donnacha agus formas a raig go mála chéile agus bhí mas an gard a chéile bhí mas neiad ráircanna le chéile mar sin formas anháid a chéile. So éidir muime hátanáit agus éidir Róise bheitthe donnacha freisin, so níos cúna cinál ach sin an síl tóthaí. Ní was róchasú lena chéile, bhí sí suas le haid dúnharú. Agus tálaíonn rudí chócrachata a híal Róise agus tá sí difriúil chumsa anú. Ach I'd say do rud gur casú ar mí sa síl ceart ar do rud gur casú Róise arm, I'd say go dánach sílam, Tá bhríonn bhar na dachar stóthaí. Go háirí a cín a chasaíonna do rud go tú gartal sort nach tú gartal ionintach ach an sin cadú go isteach ba tú dámsa nó gáirí tú mar sin amtí bhíonn sé sin dachar nó vice versa bhíonn sé dachar, má bhíonn airt go isteach maith an dealún agus bheith dáalta agus dámsa rudaí mar sin. Bhíonn sé sin dachar amtí. Mar ní bhíonn an ceolán nach an éad, a bhíonn an ceolán dosach a sin stopping an ceol agus bhíonn tú just dámsa ní bhíonn an ceolán. So uintí éironn tú bailí seafaidach. Ach catú tú just a dhéanana agus sa deire bin pí spríad go hundú. So gur a riontuá chin bhí sáchtachar an cheann le gairid an seo níos nó caiileh donnachas rudaí mar sin agus an cás cuairte sé sin sách crua. Ach mar eiste a ceannú ceann a hainam smú agus bhí dachar am lá, na bhí mar hátar, I think, níomh an déag nó chéit mar sin. Bhí Róise ag súil agus bhí argan aice le na dearfóir agus an sin rúsí Róise agus cháilcín páiste. So bhí sé sin an dachar chum ag an nám sin bheith gaisteach mar sin. Agus hain sé ar chéanam, agus dóla me go leir freisin. So ag go bin an cheann a hasanach maintin is smú. Gur míle maithe géasacht fuair ceisteanna, agus ná tá tuile ceisteanna agaí ní raibh acail go dtí an suíomh idirlín ag www.rusnarún.com agus tá an óilta fád áil an sin agus aon ceist agaí just cheolaisteach agus freagraíonn hí tuaibh.